Ata mārie e te whānau. I tēnei ata, e ako ana mātou me pēhea te hanga tētahi timotimo kai mō ngā manu. Anei ngā kai whakauru me ngā taputapu ki te hangaia i tēnei timotimo kai mō ngā manu. Ināianei, i te tāpiri ngā kaiwhakauru ki roto i te pēke kirihau. Kia ora tamariki mā, āe, anei tō mātou nei taputapu, ngā, he mea, he kai mō ngā manu, e kī mai taku hoa, ngā timotimo kai mō ngā manu. Nō reira, ka puru au tēnei ki tēnā peka o te rākau, anei tētahi kua mahia kē e au, nō reira ka here au te taura ki konei, he kai mō ngā manu. Ka taea koutou te mahi tēnei ki te kāinga, kei a tātou katoa ēnei rauemi, he kāri mai te whare iti, ai he taura ngā kai mai, mai i te kāpata kai. Nō reira e te whānau, kia kaha te whakamahi tēnei, he kai mō ngā manu ki te kāinga. Mauri ora!